Phat masapen pen in tabang damna mantam, phat mantam eipeh uva Pa Pathen thangvahna sangpen kahin pen. Tunia hichelai mun le mun chom chom a kona pan hen la ho jouse Pakai Jesu Christa min kangailut nau chibai kahin peuve. Kipah lheh jingin tuni nikho mantam tah Pathen in imusah uva, adeh a pungkal khat pungkal ni kah hijongle iphat te ho thil dang dang a mangcha hilouva, chulai muna taokhomna a iphat ho ipeh thei pau hi amantam in, hichea pan la thei ho jouse mi vangpha ihiuve ti athah in kahin phondoh nomin, athah beh in Pathen in nabonchan phatthei naboh hen lang. Tuni hi phat hi chomcha kaman ding akiti jongle akifix thei ji in, asao cheh ji in. Hijongle kakigotna hi chomcha hin, ichan gei Pathen in ma eipui diu ham Pathen khut a ana koi u hitin. Pathen vahchoi la ngai tahtah jong in ngai uvin, nungah Momoi, Miss Momoi hin, chule naonu hin, tilkhouna le, ahilou le houlimna le vahchoi la ngai ho jong alhingset in, ken jong avel in atum beh in kipa thu kahin seiyin. Jani nikho in Pathen Lhagao Theng in akitepna bangin nadalha pouvinge, aphat phat cha a, aphat dungjuia keiman kahin vil jing ding nahiuve, ti akitepna thonlou, akitepna eisuhbulhit peh uvin jani nikho in loupi tah le thanom tah le kipah tah in phat ihung manpi uvin, ikipa soh kei diu katahsan in, alungdong jong i um diu katahsan in, atahsan jong, atahsan lou jong, ilungdon nau jong hi akibe ding katahsan in. Ajeh chu Pathen hi ijakai thilbol thei ahi dan le mihing chihna a het jou jai thei ahilou dan hi athah thah in photchetna hin Pa Pathen ithangvah uve. Keiho jong nom kasa mama jing uvin. Jani jong chu tuchung vang hi iti thotho kit uvin. Nati lou ham? Hei, kati tuchung vang kiti kit ahi. Mun chom chom a kona hung kalsong tampi aumin. Singngat langa konin jong gari ijat ham khat ahung kitol uvin. Hiti chun mihing ho akipa dan ho le report hi ingai a ijat le kati. Tuchung vang, tuchung kahung vang kavangpha mong mong e ti hi kaha ja le in. Kakipah in Pathen kathangvah in. Kikhan khan chu phone hi hung mat jeng jingin atamjo kila thei pon kihethem utin. Khat chu kalan ahile lamkai ho khat ahin. Tuni kahung vang hi kavangpha behseh hung da kha leng, chu hi kamu lou ding, kachan lou ding ahitan. Kakipah val e tin kipa thu ahin sei. Asei chim thei pon. Loupi kasa behseh. Pathen thilbol theina hi tunin kamit tah a thil tampi kahung phachen be in. Katahsanna akibe in, kalung anom in kakipah e ti chu. Kakihou hon ahile, anga thei tapon. Kei jong chu kakipah behseh in. Kakihou hon in ahile, kipa um dan dan pa chu jani nikho chu. Ipi ham itia le, Pathen Lhagao Theng hung vilsih u le, tuchung vang hi kiti soh kei hin na. Abana hi tuchung vang ti ding um tapon te itia le, tuchung vang ti kidang kisa cheh cheh jing ahin. Hichun nomtah in jan Pathen in eimansah uvin, tuni nikho thah loupi tah eimusah uvin, tuni hi Pathen hatna sunga kei jong hung ding jing kahi. Phat atai dan chu kigotna man jing jong umlou, kithodoh, kakigo to nga kati langa emergency ahung e atiuvin. Oja piang kidang tah in nomtah in eimu in. Aman tamin. Imut thei jong hi Pathen a kon ahin na. Pathen in hitia chu thil tampi tohlhah ding chan hi chalhah phat le nomtah a icholsah u jong hi Pathen a kon ahi jin Pathen ithangvah uvin. Hichun kigot ji jong umlou kahung lhai soh kit in. Ahile hilanga emergency ho chu kaboipi in. Veranda chun. Min jih pa toh kakitho lhonin, kaboipi lhonin. Ahile, khat chu nupi ni in anpui jin. Alungdong sesu jeng uvin. Akiphalam sesu mel jong apouvin. Kei jong kalung adong sesu in. Ahivang chu katoh dinga lom chu kakitoh in. Taona kahin nei tauvin le, amanu chu hospital a kijen lai, kikhelna aumlou phatna chu ahin dalhah u ahitan. Kagel gel le, hiche langa ding ahi bouve tia kanpui ahi, tin khat nu chun. Hiche langa ding, kholanga ding umdan. Akhuti le, hiche langa ding ahile tia chu. Taona kahin neipeh na hile. Pathen thilbol theina, Pathen thahatna jal chun ama jong angoi lhai. Atouna chun akile lha tan, lungdong tah in aum cheng cheng chun ave uvin. Avet dan u chu nasa behseh in ahile neokhat kasol doh phei uvin lang a khun. Hin gal vet uvin. Katin, alung u dong hin tin na, lunggil a taona pang thei ti khu kihe ahin. Mo ve na vet khat um ve to. Abang hi iti hi, ipi bol hi ti tabang khat na. Ahile kihe thei lou. Hiti chun kahin boipi uvin ahile, kati, amanu chu lhagao gilou in ana suboi ahi. Koi tahsan le tahsan lou thu umlou a. Tahsan le tahsan lou in apoh talou chu. Adamlou pen chun dam ding angaichat na ahi a chu hung jing ahi. Hallelujah. Chulai chun hitabang damna aume ti chu ahet u ahin. Chuchu hoiya kon ham tile Pathen thilbol theina kon ahi. Pathen thilbol theina aume ti chu atahtah gam hung lhun teng le koiman ahei lou ahi. Hallelujah. Hichun lhagao gilou chun amanu hi hai thei lou a thi dih dih ji katha got ahin, ahaina hu kasuhboipi a, tha ding kati ahi ti hin pui hih u le, tuni dung jing dung a hi kichai ding dinmun ahin. Amang sot tah lhai jat na hung kijen kai ve ti. Tichun chulanga khun kahin kithol lhahsah uvin, hitichun lhagao boh chu chutahsa dalha ding chun Jesu minin thu akipe in, atahsa ahin dalhah phat chun amanun kho ahin he tai. Ahung hahdoh in ahile alupna chu ave in, alungdong sesu jingin. Ipi kati ham ahet lou chu aman na. Ama lungdong tah a avet u ahin. Chuchun kho nahet tam kati le henge tin amin kadoh le ahin sei thei tai. Ahin pui ho chu kadoh le adih nai amin ati phat chun kathoudoh uvin. Kasulip uvin, kakihoupi uvin damsel in ama jong kile tan ahi. Hallelujah. Ahin pui ho chu kavet na le kei jong kalung adong, kalungdon a kibe kit in. Mai, kipa ding ham, iti ding ham mo, het thei lou ahi ipi ti ham kalung adong. Ahilou le kiphalam val ahi ding ham na. Taokhom nu ham nahung pan ji lou ham nu teni ti ho chu kadong in. Khat nu vang chun apum het pha ahin. Khat nu chu masangin kahung nai a, tun kahung tapoi ati. Chang thil kidang khat ahi. Masanga hung a tua hung talou jong ijat ham khat um ding dan ahi. Ahivanga chu Pathen in, hei, ipi ham ti pa chu tunia ama jong kicheh tah a ahil phat kit ahi. Eiho ha tam sei ngai lou a, ipi ham. Chulai a taona kiman le, ahilou le, hiche lai a nakitong le, hiche lai a thil kibol chu ipi ham. Pathen a kon ham hilou ham ti pa chu tunia ama tah Pathen photchetna apeh jin Pathen kathangvah e. Hia chu, chulang phat chu dei banga aphat chatna kahung din thei lou pa chu. Aneopen, avaigeipen a kahung pan pa chu, neokhat report kahin bol hen tin Pathen loupina dinga. Tunia hi taokhom dinga hung khom ihiuvin, chumasang chun jani nikhoa Pathen in eivilna ho, ichan gei ham khat seithei chan chu revise ana lut kit u hitin. Lungdon umtah, jania ijah ngel ngel jong tunia hi ithah sea le kati hi chu na, kiti kit ve ta. Ajani apat tah jong chu, chulai a ahin jihdoh sa, Doctor Hegin le Sir George chun ahin simdoh a chu, apat tah a seipa chu kalungdong kit chu, kati, hichan gei chu ana hi kit chu, ana kiheman kit talou na. Hiti hoi jeh chun tunin, Athah in kitilkhouna le kihoulim khomna ana nei kit utin, chuteng le taona iman diu hin tin, chumasang chun Pathen thu Bible chang mun khat mun ni kahin simdoh nomin, First John, John lekhathot masa, bung 4, chang 1 a konin chang 6 chan. Hiche hi tulai tah a Bible chang lah a common tah a inei u Bible chang mun chu ahi. Atahsan lou hon jong aha manchah loi. Atahsan hon jong amanchah kit ahi. Aban chu sim be uvin ati atahsan hon. Atahsan lou ho chun, lhagao tapou tahsan hih uvin, tia kigahna ahi. Atahsan ho chun, aban lang chu sim be uvin, ipi namu am, ti hi kit ahi. Chulai chu, ipi ham, tunia eivil u le eihoupiu, ngailutna a kasumil thei poi tia eihung vil jing u natong hi itobang lhagao ham, ti chu hiche lai kicheh tah a iphotchen thei u ahi. Pathen lhagao chule Christa dou lhagao akitin, hin sim nge. Ngaite ho, nanghon lhagao tapou tahsan hih un. Ahin amaho chu Pathen a kon ahi, ahilou hettohna dingin lhagao ho chu kholtoh in patep jiuvin, ajeh chu vannoi leiset chunga themgao lhem ho tamtah asohdoh tai. Hichea hi nanghon Pathen lhagao chu nahet dingu ahi. Jesu Christa anti tan e. Nanghon itin nahet diu ham atia le, Jesu Christa chu tahsa a hung ahi ti janoma lhagao chu Pathen a kon ahi. Chuche Jesu jada chan chu Pathen a kon hilou ahi. Amatah chu Christa dou lhagao ahi. Kicheh chu na. Akhotia le, lhagao dihtah chu itobang ham tile, Jesu Christa chu tahsa a hung ahi ti janom lhagao chu Pathen a kon ahi, atia le, tu chunga eihung vil u hi itobang lhagao ham ti chu kicheh tah chu la. Hiche Christa vannoi a hungin, hiche vannoi ahung lhatdoh e ti doudalna thuchang kamchang khat cha tuni chana kija lou ahi. Hallelujah. Chuche malah lah, hiche phatna jong chu keima kahin, Pa phatna jong kei kahin, tu Lhagao Theng phatna keima kahin, ati jan eihoupina vang Nazareth Jesu ti ama tah in ana kiminphah tah chu. Hallelujah. Hiche chu hia le, aphotchenna ja la ja kichehsah e. Ama tah chu, chuche Jesu jada chan chu, atia le, Jesu jadana kamchang le thuchang akija khapon, nakitong thil kibol ho jouse hi Jesu Christa min ajadana imacha pang khalou ti chun aphotchenna ahi, ti chu tunia thahbeh aphondoh hintin. Chuche Jesu jada chan chu Pathen a kon hilou ahi, ama tah chu Christa dou lhagao ahi. Athum chan najahsau chu ahi. Ama chu hunga ahitai, chule vannoiya aum pat ahi, ati chule. Kanaote ho, nangho Pathen a kon nahiuvin chule hiti ho chu naneh jou tauve. Ajeh chu nanghoa umpa chu vannoiya umpa sanga chungnung jo ahi. Amaho chu vannoiya kon ahiuve, hijeh a chu vannoi jin. Hijeh a chu vannoi thu jeng bou asei u ahi. Chule vannoi jin amaho thu chu angai u ahi. Eiho Pathen a kon ahiuve. Pathen hia chun eiho thu angai ahi. Pathen a kon hilou chun eiho thu angai lou ahi. Hichea hi eihon lhagao dih le lhagao dihlou ihetkhen thei u ahi, ati. Pa Pathen thangvah in um hen lang, athu Pathen in phattheiboh hen. Hichea kona chu eihon lhagao dih le adihlou, hichea kona chu ihetkhen diu ahi, atia le kicheh tah in chulai chun ihetkhen thei uvin. Mun khat in sim beng kate. James, Jacob lekhabu, Jacob lekhathot. Bung 1. Chang 2 a konin sim nge. Kasopi ho, nangho patepna tintanga nachuh tengule, hichu kipanan gelun. Natahsan u kipatep chun, thohhat asuhsah chu heuvin lang. Chule nangho lhahsamna beihela nachamkim a napumlhin theina dingun thohhatna chun anatoh tongchamkim molso hen. Pathen in athu phatthei boh hen lang. Lah khat a kon chun chulai dodal jong hi nasatah in akibei e kiti le kisei khel pon tin. Kimu thei hen lang hile khu liu ding ahi. Akhu kitung ding ahi. Iheuvin. Abang khat dolal, thohlal tuntun jong umda lou. Abang khat chun hethem a, hiche ahi ding mong ahi. Pathen in phasah le chulai atum beh a. Khatvei hi ikihoulim diu kadei. Itobang chu atah ham ti pa hi. Ni nunung teng le thuhil lhem, lhagao lhem hung pot ding ti jong Bible a imu uvin. Pathen a kona Lhagao Theng kahin boh lhah ding ahi ti jong aum kit in. Akhutia le cha chu atah le alhem um ding ahi tina ahi. Itobang ho chu atah hi, itobang ho chu alhem ham ti hi. Kicheh tah a Pathen in phat phaipiu le. Chong hin kakigotna khat ahin. Ahinla tunia kaseidoh nom chu, tunia ijui u hi atahpa chu ahi, ti hi Pakai mina kahin phondoh hin tin. Hiche bangse asol lai chun akilungdong lheh in ahile Pathen in ijakai tahsa le lhagao a boina ito teng u jongle, ikihuhdohna diu, isochatna diu lampi ihin gonpeh jiuvin. Thuhil ding, thuseipeh ding jong Lhagao Theng thilbol theina Pathen in ihin solpeh jiuvin. Hichea chun ihung seipeh u chu ipi ham tile, Pathen in patepna alhunsah laitah ahi ti chu. Hiche than nageldoh u hitin. Hiche natahsanna chu ichan gei ham ti chu Pathen in kalhenchil ding, kalhenchil ding nahiuve ti chu la. Hia chu natahsan nau hi Pathen in avetlhah ahi ti chu. Ijat ham khat apullha jong aume ti chu. Hiche lhepna le demna ho thohlal jeh a hung nasa cheh cheh ding ahi. Jani nikho a aging lou a, evangelist nu houpi a chu lainat um behseh a ama jong kapchat liu ahi. Ngai ngam hilou ahi. Pathen Lhagao in ahoupina chu, nathohna kahetpeh nai ti chu. Keiman kahetpeh nai. Kagam nikho teng le mite ho mai a, vantil te ma-ang a, van mite ho ma-ang a, keiman nathohna kahetpeh in, keiman kaphon ding nahi ti chu. Tunia nathohna hi, nathoh ding mong ahi. Seijui masa ho geldoh in, ati chu. Hallelujah. Ahinkho chan geiya, ahinkho tohdoh chan geiya ana thoh u ahi. Hiche chu geldoh in. Akhutia le Pathen nungjui, seijui dihtah ihi a le, tunia lhepna le demna seisetna ito ding mong ahi. Hiche patepna chu igalkai u angai, ti pa hi tunin athah in ana geldoh u hitin. Jani thil kidang tampi nahon ipi ti namu diu ham, thil kidang tampi Pathen in eimusah uvin ahi. Ahung kipatna kipan le jing ahi. Adang a toh kibah lou jep na hung kipan le in. Abul hi, ipi ham eihoupi nau hi, Lhagao va o a ngailut jeh a kavil nau tahsan a, anti ta chu. Atahsan ho, ti hi, amasa in ajah jing u hin, hichea khat athah ijah beu hi ipi ham tile, eingailu ho, ti hung jao tan ahi. Hallelujah. Ngailutna kiti hi Pathen in akhohsah chungnung pen ahi. Ngailut ti pa hi ahung jao thei. Hiche ngailutna panglouva, ati chu la, ngailutna panglouva hi. Keiman jong cross a chu ngailutna jal a kathoh galkai ahi ati chu. Hiche ngailutna panglouva hi. Tu chunga houlhacha ho akouna jong asei chu abul til a. Hiche ngailutna chu hung kilah uvin kati ahibouve, hiche panglouva chu nahon lhagao mang ding ho hi nangailut tahtah theilou diu, nahuhdoh joulou diu, namuchen theilou diu jeh uva chu ngailutna hi hung kilah uvin tia kakou ahibouve ati chu. Ngailut, keima eingailu ho. Tunia hiche ngailutna panglouva chu eiho jong ilamlhung joulou diu ahi. Hiche ngailutna dihtah ineilou uva le, tuni jat sei jongleu hen, ipan joulou diu ahi eiho jong. Achu, keima eingailu ho, atia le, angailu a hung khom thei ho. Tunia jong, Jesu ingailut jeh uva ihung khom u ahi. Ngailutna pan jeh a chu. Keima eingailu ho houpi dinga hung kahi, ati chu, hallelujah. Akhutia le gamgi chu, aman jong akoi tah chu. Eitahsan a eingailu ho houpi a hung kahi ati chu. Khutia le dangdang ho hi ipi ham. Angailut theilou a, tahsan theilou a le chun kihahsa boi da piu jong le khoh lou tina ahi chu na. Athil umdan hi vetna le. Ajeh chu kangailut ho, eitahsan ho houpi a hung kahi bouve ati chu. Eiho toh kihou dinga hung hi chu. Ajeh chu tahsan theilou, angailu theilou ho dinga chu ngolhoi tah hi chu. Angol uve, itiu ta chu. Mingol jong kibe deu deu vin. Hitabanga ngol jong kahe kha e. Ita mi hijat mingol um ham ti jan niang che, pas. Akidan kit dan chu. Hibang sia. Suhmit ding, suhlhuh ding, demlhuh ding, demmit ding, eikigot lai uva. Mihing chu tam cheh cheh jing hi chu. Hijeh chun hethem lou ho dinga chu iti dan a mingol hijat kibe ham atiu ta chu. Angol kibe deu deu dan u hin tin. Ingol nau hi Christa jal ahi jeh in Pathen kathangvah e. Hijeh chun ipi ham abana chu tuni hi ni loupi tah. Tuni hi ni loupi tah hiding, thil loupi tah namu diu ahi, in tipi kit u ta chu. Au tia le, ivetna le, alou theilou hina. Ajeh chu eiho jong hi gim kikisa ta, chol kikisa ta. Ahilanga ilamkai ho jong hi. Ikimanchah a nop lheh vanga chu langkhat a hi chol le gim ikisah u chu. Nang chih chih na umlou na. Ahile, ahin dem le ahin dou ho dinga hung che vetna le. Hung sot hita chu nikho le phat ho hi. Mi akum akum a sim chu tanglou hela nikho hijat hi hung kitao hitan tin thil kidang hita chu cheng hi. Koi ham hichan gei boldoh thei ding. Christa panglou a. Ama chihna, ama hatna, nikho hijat taodoh ding. Mihing hijat niseh a tanglou a taodoh, na boldoh thei ding koi ham kati chu. Hia chu akoi koi hi kilungdong se suga mai tan. Hia chu jani nikho hi, nikho loupi hiding, thil loupi jong namu diu ahi ati ta. Hiche chu eihon ina ngah kei khat hui chu. Tu chunga vang piam khat abol lou le vang chu. Ilungthim uva isei lou vang uva chu. Ijong kiti ti ding ham. Eiho deidan tah le hoilam khat na chun hetthei changin bomb kikhih bang khun. Chim jei jui hin lha le tiu hin alai chu. Hiche chu Pathen program hilou chu. Pathen in ei hetkhen theina lhoh eikhumpi soh keu chu mihing hina. Hiche ipi dinga eipeh u ham tile imanchah diu. Hiche chu free will, free choice. Eihon ideipen chu ikilhen theina diuva phat eipeh u hi bou chu. Ajani a sei chu la. Seiyin, chein, nanop nop seiyin e, naphat nei nalai ati chu. Ai phat eipeh u chu Pathen in. Sei theina nate, eu theina nate, nanop nop in euvin, nanop nop seiyin. Ahivang naphat vang anaitai. Chu nikho teng le vang chu, ati chu, ahung lhun ding teng le vang chu, kisihna phat bei ding ta chu. Amang bei kotong ati chu. Hiche chu ahung kaldoh jim lou ding tan na. Kichat um penpen ahi. Tua vang hi, eiho hi nai le, apat pat in alhunsah ding ding lhunsah doh le tiu hi a, hilou ahi. Pathen in tua hi eivet u ahin. Ahung lhun phat hung um nan tin. Hiche chu eiho boipi ding ahitapon, hia chu thil loupi ati ho chu kidang kasah tah khat jan hia, Pathen in lhagao a athu ahin sutsah tah chu, athusun ding jong jan hia chu lhentum anei tah chu. Alhenpa hi Pathen hi mi atheng hin tin akikhal dan chu, eiho mihem lunggel lou pi chu. Nangho kipana ding, nangho mai phavei a hung kai poi ti bou chu. Nangho kipapana ding hung bol ding, nangho deidei hung sei ding kahi e ti chu. Hiche hi anop le phat ni sot in tin, anop le chom in tin. Kei thu hi, phat ni kei a hi ti chu. Mihem ho vetna chu khuti diu le, khati diu le. Abol dan koi ti jep khun bol le, kilom jep ding. Ti ahi mihem hon iboipi pau hi chu. Hichu na. Athuneipan adei dan dan a bol a toh ahi. Mihem ho vet dinga vang chu, ama chihna a, avetna le abang ngol asah, abang anuija, abang kilommo asah, abang in akiphun dan, atou, alup, aumchan, a style a vet nung chu. Eiho mihem deidan hile smart tah in suit toh, necktie toh, lai hung ding hen lang thupi tah in hung sei le. Ahilou le alha, ahilou le avah apum, ahilou le kimu thei hijongle a-o ham khat in kicheh tah in hung houpiu le. Ti ho hi, eiho lunggel hi chu. Ahung ding pan ama deidan dan a ahung le kichai hi jing koiman akhel ji kihelou ahi. Hitin hung le, hiti, leiset, lei mihem a hung a jong hitin hung peng le tia ama gel dan a, ana ngah ho chu ana ngah khel chu tuchan a. Mihem lunggel a hung hilou ahi. Hia chu, jan hia kalungdonna tah khat jong chu ipi ham tile, pah jong kapahcha uvin, gum jong kansa uvin, hangsan jong kansa uvin. Na, akah le, lhacha ding ahin lhen teng jongle, ikichu tho jing uvin ahile, hiche jong chu aphatna khat ahin. Ahivanga, ei, ahithei ei, hung kiti jin chu khu atah hi chu. Eiho lunglhaina ding hol hile, henge, henge, mo titi le, ikipa diu hi ana. Atah ahi phat na chu, atah keiman kakilhen ding ahi. Hoilai a, ahung nai jouse chu ahi he, ati le, kavet le, akah a chu, nupi ho, ahilou le, gollhang ho jong kamu in na. Ahilou le, sonum tahtah chu kamu in. Hung nai a, hung tao a, hung kipelut tampi um in na. Ahivang, ahipoi. Nabonchauvin chu chu nahi pouve, atia le, ana kikhin kit tauvo, ti ngai. Ikinung khin jiji uvin ahile, anom kei in. Kamelchih tapon langa nupi fel tah khat atouvin. Ama le, chulai a security pu, hoiya Pu Thenlal chu ahung kisuto kit lhonin. Kei jong, kakiphei hei le le kalung ameng lah lah jengin. Kakiveto uvin chomkhat chu keiho jong. Nom kasa kei. Amani jong kapahchai. Kipelut ding chu. Nai ding ahi na. Kimang lou ahi. Khat pa chu hung a. Ahilou vanga chu phatthei aboh chu la. Hiti chun athu chu ahin sutsah tan a, adei khal lheh jengin. Asun ding pa jong suhthengna phatthei aboh in. Hichu lhagao a kisun ding thil ahin hiche, nangma hina neokhat amang le adeilou ta chu. Lhagao a, lhagao thu pa chu, thuhing pa chu, kathutah pa chu nasut ding ahi, lhagao a nakingap ding ahi. Atia, asuh chilchang a, asuhtheng a, ajihsah chu, kidang chu na. Ajihna muna, laiya ajih ho chu, lai chu adih e, ahin tipi ji chu, hallelujah. Ave, athim vet ham tah, kachan kei le, ve mong mong lou na. Kei jong mi kikhal kahi chu. Ata, asih vetna, ipi ham khat, amu thei ding ham tia chu, li thei chan a kali hin kei jong chun. Chulai beh a hi, kiman doh hen ta, kabol kit chu. Ahile, chulai chu, thuchang chu, chulai chu, tia nakhel ding ahi. Phat pan jong. Akhel jing ahi na, Lhagao Theng aumpi a, asut jing chu. Mun ijat ham khat ahin khelsah chu loupi kasah e. Jong chu thil loupi hilou. Hallelujah. Chutah le athu chu hiche la, ahin simsa athuchang chu ijah soh kei diu ahin na. Chuchu lhagao thu hi chu, tonsot thu hi chu. Jesu Christa huhhingna thu toh akipelna chang khat cha umlou ahi. Ama thu mama chu ahi. Asutsah chu. Hia chu alhit chil kei a ingan diuva eipeh u ahi. Pathen thangvah in umhen. Amin jong akah sah chu. Hichun chulai jih dingin eingansei in, hiche jih Doctor Hagin keima, tia ajih in lai chu keima natina pa chu ladoh o, langa pana ahin mu kit chu. Nangman najih ho ahi tengle, keima Doctor Hagin tin ana kijih in lang, tunia hi Lhagao Theng in nasutsah ahi chun keima ti chu um theilou ding ahi, ati a. Mihing idea, mihing a kon ima panglouva hiche thu chu kisun ahi. Aloupi e. Aban kit a, ahin simsah tan, asim ding jong alhen chil kit chu. Houlhacham mun um tahtah hung kitol in. Sign kapeh a kakou le ahung ngamlou jong aum tan. Angam behseh a hung lut jeljel jong aum kit in. Mihing ikibang pouvin na. Ga kive lhang e, ti jong um hi di dan ahin. Mihing vet toh Pathen vet na kibang pon. Aban ban lhacha ho munpi um tahtah. Jan hia chu na, hung ho chu, munpi um ngan hita chu. Pastor ho jong ajaovin, evangelist ho jong ajaovin. Hitia chu, theology langa jong simsang tahtah hung jao tan jan hia chu aban ban a hita chu hung chal, hung chal a le. Achai, akimtuh lang ti ding ham, ijat nam khat ahung jou uva chu, isopi pau George, Sir George chu, ama jong, phat le sile, ei jong, ati ama hung kigodoh in. Ahung kipatdoh le, ipu pa ven ana pho. Amani hung kitham ji hon e. Ama jong anop nop a hou ji, khat jong anop nop a hou ji. Kitou thim. Khat pa mi athao thao toh. Tola tou na hung kipatdoh chu. Kitou na. Ama gel a chu mi khobang lhacha ho jong. Mun um tahtah kache a min. Alhen lou a le nang ipi jeh a nakham um a tile kichai cha ama nasei in. Ei pao a Bible tah ban sim thei lou. Ikit chu na. Ajama Zou ham tho ahi a chu na. Zou pao tho ahi a chu. Eiho Bible hi asim a jong le ipi ham o chit chut khat ipi ham kilham lou khat chu. Khat pa ana melchih ke. A Bible chang ban sim to thei lou kit na. Che. Tile. Akhat pa chu kiding vang lah tahtah ahin tum pei hen na. Alet jeh a chu koiman kham jou talou. Ahung kilih lut tho jing in ahile. Kavet le dimset suh jing in. Ahi chu nile. O, akidan dan, mihem vet toh Pathen vet na akibah lou dan chu. Ahin lhen ta chu. Ama jong chia chu, achunga hi. Ipi ham, achu, eihon ihet lou vang vang na, a feel hita chu. Lhagao Theng, Holy Spirit, achunga achu chu, aki feel phat na mi, jun lha a kap hita chu. Ale kha sim ding don talou a. Chuti ka dan. Anung langa ho chu, asiu a. Ipi nabol ham, sim loi tang atiu le chu, cha ma hung kigel doh kit in. Ave le mo, ate. Ahi cha cha hung ding doh, ahin sim ahi. Kidang tah ahi cha, loupi tah ahi na. Asim nal jat jat ho, Pastor Thangneo ho pi chu, eiho gel dan hile set. Masapen a kikou ding ta chu, ama hung kiging mo tho chu, che vang hi, na. Asim lang na na vang hi, kei a hi ti hi chu. Koima ni chu ponte, asim lang na na vang chu, ti hin na. Ami, aboi jousen ijah u chu sim dinga, ama kilhang jal jal a sim ji hin, jan hia vang Pathen ahin lhen pa chu me, aloupi kati na hi. Kidang mong mong. Ahile hichea chu kidang kasahna, loupi kasahna cheh chu ipi ham tile thuguh khat um kit hi. Nahet diu ham, nahet lou diu. Hiche thuguh loupi chu kidang kasah chu ipi ham tile, asim hah di dan dan chu doctor ho handwriting hi asim ji umlou chu. Maran don kithaina bang jing chu na. Acha kithaina nom bang jing. Akhu chia asim thim, asim thei lou pen a igel pau chu chan sim ding chu sa kalung kham. A handwriting kicheh lou pen pa. Asim boi pen pa nan sim ding chu. Igel a le, hiche khel a loupi chu. Ipi um ta. Loupi mong mong in. Ahivanga, ahung kitho hon a, ahin sim hon le, ahin sim lha jeh lou chu na. Hiche lai ho cha cha chu, mihing in, ahithei poi ti ho le, hiche lai chu boi inte, ahilou le, ja kha mai poi ti ho cha cha chu Pathen in amanchah ji chu. Hiche Pathen in thil loupi eimusah ho chu kidang tah tah ahi. Ivang uva pha mong mong in, chule kidang tah, loupi tah khat chu ipi ham tile, jani nikho a, akoi koi lungthim uva, ingahlel cheh u chu, thil loupi ipi ham akidang khat bol tale iti ho chu. Isei nom lou vang uva hi na. No thei hile. Ama bat koma kisei le la kan na kit lou ding na. Ima bol thei lou. Sei ding ilungja hita chu. Ama la khosuh khoto helou khat hi kit. Hiche ho chu itia bol ding ama hi na. Ahivang ilungthim uva. Hichu akidang khat hetthei tah a na, lhangphong tah a kidang khat bol le ti chu ahi. Cha chu ipi ti tam tile. Nalah uva hin akeng na khat na um uve. Ahin ti chu. Hallelujah. Itian het kit nei tadem na. Akeng na khat na um in. Khat chu mangcha a loupi na atahlang got hi bou chu. Dam ding a kisei phat na chu bon ma kigot kit no. Ai tang phattheina le damna mong mong iti dei ho mi mi teng kalung dang. I mean khat ati chu, khat chu akou a, khat chu a loupi na aphon got hi bou chu. Hiche akeng na khat na um in, khat chu hin kouvin ati chu. Akikou le koima ding lou. Chomkhat chu na. Iti ham kavet le thipchet chu. Chomkhat jouvin khat nu chu. Tunia hung lou ham. Nu chu. Hung kit talou ham. College a lecturer he. Oh. Oh, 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 oh. Ama jal in Pathen ithangvah uve. Oh, nikho khat le. Hung le deisah hen na. Oh, kipa um lheh jingin. Tuni chu, college langa tong lecturer hi a chu. Hung theilou hi ding hin tin. Ahile, ahung in, ama hung phatna pi chu, ahile, kilungdam ta chu, oh, umlou khat ajou jouse ham kiti. Chomkhat chu kalungdong ta chu kei chu. Ahile, amanu hung kipatdoh hung tan ahile, hiche lang an pha pi chun. Aban ban a hung dingdoh uvin, hung uvin ahile, alom lom in hung kikai thom u. Aumlou ham kiti chu. Oh, henu. Inal thei dan dan. Amin khat kati heta. Khat ahung dingdoh phat na chu abon a hung kipatdoh. Aumdan hi. Akiging mo ho jong hung hi di dan ta chu. Akidam be cheh popo le ta hena. Dam ding ajao phat na chu hung jing u ta chu. Chang chu nungsol le nom kit tan. Aloupi dan chu. Ahung in ahile, hoi, akeng na lam kei, akicheh dan chu, akeng na mong mong ahi ti photchetna, amanu chu, akeng chu, ipi a hung kivei chu, bandage a hung kitum ahin na, ana hi chu, kitum a. Ahung in, atongkha in. Nadam tai, natahsan in nasuhdam ahi tin, damna achang tan, ahung kile tan. Apat tah a keng na a kitum nu chu, ei, apat tah a dam ta chu la. Phat lut lou pi a. Atohkha le, atahsan le dam jing, cheto nadam tei, natahsan in nasuhdam ahi, ati le kichai jing. La ahung le, alungdong a hiche lai a peng dan ta chu. Ate, ana ta hi e ti chu la na. Adam tai ti. Ai, chuphat na kei jong ka thanom behseh e. Hung tadong, tadong na testimony. Mihing pa lunggel hung pot kit ta chu. Ichan gei a na ham. Ha na nam. Hoilai na kisukha ham ti pa chu. Mihing pa chun. Oh, kicheh tah bol ding ti kahi chu kei chun. Ahile, ei, Adam le aphai tai tai in pho chu. Ka jachat dan chu. Ai, eiho mihem kimanchahna kan bahsah got ta chu kei chun na. Ahilou, hicheng chu Pathen ahina kiphotchen thei ta chu. Ati chu na. Eiho kile chu, sa kheu a kheu doh ding chu. Itia na kita kha am bang am. Ana. Ichan gei nahung kijan am. Ajan dam jou lou ham. Koima na jan dam jou lou tua dam ti pa chu eiho chan nasatah a kiphudoh nom hi chu. Ngailou be. Mi na dam le kichai tai ti. Hallelujah. I Pathen itobanga loupi a, itobanga pha hitam ti chu i seichim jou pouvin ahi. Hita chu thil loupi namu diu, tunia hi thil loupi namu diu, nikho loupi kiti ding ahi, ti chu kicheh tah in eimusah uvin. Pa Pathen i thangvah uvin. Hiche vangam ama hi ipi jeh ham, ahung lona pipen chu vangam i lut theina diu ahi bouve. Sopite ho, adang jeh ahipon, i manthai louna diu. Van gou, eikoipi ho i lo theina diu pa hi, atup thupi pen hi, tu chunga Pathen in eivil nau hi. Abul a konin ana thah vet leu hen, atup thupi pen hi, kingailut ding hi chu. Khat hi ding hi chu. Tunin ichea athu ihung peh ho hi, inam miten hethem utin jui tama leu hen, tunin inam u damsel ding. Anom anom ding hi. Akitoh mom lou ding. Chea thu kipe hi jui uva le. Abung abung in nakikhen tauve, nakingailu thei tapouve, ti chu dih chu la na. Abung abung in nakikhen talouvin, nakikah uva kingailutna alhasam tai, ati pa hi, mit a mu thei hi, inam sung uva. Nahou pau Pathen la kei khat kahin, nangho iti dan a abung bung a kikhen a kingailu thei lou nahi uvem ti chu. As nahou pau kei khat kahin, hung uvin, lungkhat pouvin tia eikou khom u hi chu. Igel a le. Aphung aphung ham, ahoubung ahoubung ham, a organization organization ham, atum atum a ding Pathen eidei pouve, eihoupi pouve. Khat kachate tia khat a eihoupiu chu. Hiche kanam deilhen, lhagao a kadeilhen te ti, khat hi dinga eikou u ahi. Ahile tunia khat ihiu nam kiveu te. Organization ijat mong mong um hitam. Abung abung a ijat na ikikhen talou hitam. Ahile lungkhat beh iput uvam. Ahithei pon. Akhote le inam u damlou ding tina hi chu. Hijeh chun nanam u hi adam poi, ana e. Sudam inge. Kathupeh nit uvin, hung uvin. Kingailu uvin, lungkhat pouvin ati chu. Tunin kigel phau tin, inam sung uva. Hiche lungkhat iput theina diu hin. Pathen thu jom u hitin. Tunia kipa um tah chu, hilai a hung khom ho vang lungkhat ipu thei uve. Hallelujah. Hiche lai Pathen ahoupina tahsan ho vang, keng khat in lungkhat in iding khom thei uve. Pathen kathangvah e. Atahsan theilou ho, adem ho hin, mun chom chom a kona, abung abung, abung abung, achom chom a kona in siau chu ta hi. Asunga mi hijat kikhom ho vang, achom chom in ikigel tapouvin, khat in ithoh khom uve. Khat in keng isun khom uvin, itao khom thei uvin. Pathen loupina chang hen. Apam a kona hung kisena abung abung a kon ngan chu hi tho. Chulai hung khom ho jong. Houbung a isei le kichikim. KBC ho mama jong kapang uvin. KCC ho jong kapang uvin. ECA ho jong kapang uvin. UPC jong kapang uvin. Catholic jong kapang uvin. Presbyterian jong. Hitia chu houbung jouse kinat soh kei hi. Sabbath gei gei a. Nang kei tina umlou. Chulai muna Pathen kouna oja a hung khom ho vang tunin, nang houbung kei houbung tina umpon, khat in itao khom thei tauve. Hallelujah. Hiche lungput pa hi, hiche khat a i um thei pau hi, inam pumpiu jong hitin khat in um thei le ti chu Pathen dei ahi. Hijeh chun nang achom, kei achom tina umlou. Hiche Pathen in eikou nau thupi pen ahi bouve. Adem dinga ina kigot kha a chu ahilou, achom chom a hi imu u ahitai. Ahin dem ho dinga jong hi kagel toh chala oimo thei hilou chu. Ngol hoi hita chu. Angol a ngol hoi soh ahin. Vangam thu, lhagao thu, lhagao mang ding thu asei le, iti gam kamu tai, kalolhing tai, gal akichai tai, khutin ti uva hung kiti kit ding, hung ging ding. Hiche leiset hi ken peh kham kasapoi ti bou chu. Kathupi ni, na lhagao a sochat ding pa hi athupi ahi tia le chu Pathen thu ahi. Hichu nit uvin nang jui poupou vin kasei pa hi, nung poupou vin khuti le, hiche leiset a nangho deipa chu aumsa ahi bouve ti bou chu. Ahisa, aumsa ahi. Tua aumsa jong chu ipi a chan theilou ham tile, hilai thupi init lou jeh u ahi. Pathen in thu apeh jeh a anit ho phattheiboh ding akoipeh sa um ahi. Ephesi bung 6 chang 1 chang 2 a chu ipi ham thupi. Chate ho Pakai in nanu napa thu nung un ati. Nu le pa jabol ding thupi anei ahi. Isanga len jo chunga jabol ding thupi. Hiche chu thupi chu nanit na le ipi akoipeh ham phattheina chu. Leiset chunga nahin kumkho sot ding. Hin sot meimei hilou a phattheina nachan ding ahi ti thupi hi chu. Isochat theina diuva cross a eilhatdoh tau chu thupi anei chu le. Koi hile hiche tahsan chan chu ati chu. Koi hile ama tahsan chan chu atia thupi anei ahi. Iti ding. Tonsot a hing ding. Hijeh chun Pathen in thupi anei ahin. Tunia jong hi Pathen in inampi diuva thupi ipi ham tile, kingailu uvin, khat hiuvin, kisutheng uvin, nagamsung u sutheng tauvin, nangho lungsung tahsan kisutheng uvin nang pumkhat hiuvin, chuteng le nanam u hung dam intin, chuphat le nadei u gam chu kapeh ding ahi. Ana sasa pumin peleng, nangho dinga manthahna hiding ahi. Amu hi chu Pathen ahung lhung ding. Athupi pena, api pena ihung vil lona u chu ipi ham tile, lhagao khohsah jal ahi. Lhagao mangthai ding nanam sunga tamval tai. Lhagao ngailutna lhasam e, kalhacha hon jong hoilang navet u ham, ati chu Pathen in kave ngam poi ti chu la. Asang aja in damu lam jon in akitol gam tai. Hiche ho khu koi mopohna ham? Kave ngam poi. Ipi jeh ham tile lhagao khat khu keiman vannoi leiset pumpi sang ka-it joh ahi. Chuchu Pathen in eivil lonau ahi ti hi tunia athah a ikitilkhou nau hin tin. Henge, aban pa hi Pathen in phat pha eipeh uva le, thu kisundoh ho le, adang dang jong, ina vetkhom diu, ina seikhom diu, tampi um nalai jin. Tunia, jani nikho a Pathen in thil loupi tahtah eibolpeh uva, nikho loupi tah eisopeh uva, ivangphatna ho le, Pathen phatna ho, kitilkhouna dinga, hichan chu phat kanlah hin tin, mihem hina seikhel seival um khah le, Pathen in eingaidam uvin tin. Iseidoh ho, athu toh kitoh ho, ibonchauva ding le inam u damna dingin Pathen in phatthei bohpeh tauhen. Hintin, la khat sakhom u hitin, achaina dingin ibonchan taokhomna nei u hitin, akhatna hin lhepna, demna, seisetna ahat toh lhonin, tahsan chate ho, tahsan dettah a idin jing theina diuvin Pathen henga athah in kilhan u hitin. Lhagao Theng thahatna, mapuina, umpina kithum u hitin. Anina hin, inam u hi lungkhat thakhat ihiuva, ikingailut theina diuvin tunin athah pen Pathen henga taona le thumna nanei u hitin. Adang jong hi, eimahon igeldoh uva ikop thei chan ana kop u hite, ti pa hi taona kahin deisah hin tin. Tuin la lamkai hon, eilamkai uvin tin, ibonchauvin Pathen vahchoi dingin nading khom u hite.